Bonjour, dans cette séance, je vous explique comment résoudre une équation du premier degré et une équation du premier degré. Je vous explique aussi comment chercher l'ensemble d'existence. الفيديو متاع اليوم موجه لجماعة دوزيام سيونس دوزيام انفورماتيك. مرحبا بكم في القناة متاعنا. اعملوا ابوني باش كي نعمل فيديو جديد تفيقوا به. باهي نقراو الكستيون مع بعضنا. Résoudre dans R l'équation suivante. Racine carrée de x puissance 2 moins 3, valeur absolue de x égale x moins 3. Alors, comment résoudre cette équation? C'est une équation avec la racine carrée, avec une racine carrée. زعما هذه كيفاش نجمو نحلوها؟ باهي تبعوا الفيديو للآخر، خاطر في الآخر باش نعطيكم قواعد اون جينيرال. معناتها ننصحكم تبعوا للآخر، خاطر في الآخر نعاودها باش نعطيكم دي فورميل. ننصحكم تراجعوهم باركور. فهمتوني ولا؟ باهي نبداو الكوريكسيون مع بعضنا. ننصحك توقف الفيديو تحاول فيها ومن بعد تبعنا. il faut essayer tout d'abord. Bon. نبداو في الكوريكسيون. D'abord, avant de résoudre cette équation, il faut déterminer l'ensemble d'existence. Faites attention, il faut chercher l'ensemble d'existence. واضح؟ Bon, remarquons. Racine de x carré moins 3, valeur absolue de x égale à x moins 3. Il faut que le x moins 3 positif, autrement dit, cette équation n'a un sens que si seulement si le x moins 3 positif et le x puissance 2 moins 3, valeur absolue de x, z positif. Alors, cette équation n'a un sens que si seulement si, كما قلت لكم, le x puissance 2 moins 3 valeur absolue de x positif et x moins 3 positif. Tout d'abord, voici, شوفوا مع بعضنا الملاحظة هذه، الرمارك هذه هوني باش نكتبها. x puissance 2 c'est la valeur absolue de x à la puissance 2. Kif, le x carré c'est valeur absolue de x au carré. Alors je peux remplacer le x puissance 2 ici par valeur absolue de x puissance 2. Valeur absolue de x puissance 2 moins 3 valeur absolue de x positif. Allez, عملت هكا pour trouver un facteur commun اللي هو valeur absolue de x. Alors je peux faire une factorisation. هذه sera de la forme valeur absolue de x fois valeur absolue de x moins 3 supérieur ou égal à 0. واضح? Et n'oubliez pas que le x supérieur à 3, supérieur ou égal à 3. Bon, comme la valeur absolue de x positif, donc نجم نستغنى على هذه. Puisque la valeur absolue de x positif, alors le signe de cette expression est celui de valeur absolue de x moins 3. بالفلاقي هذا موجب هذايا موجب. واضح؟ valeur absolue de n'importe أي عدد أي ريال بوزيتيف فوا quelque chose. في شنية نضربه باش يكون السين متاع المضروب فيه هذا بالطبيعة لازم يكون بوزيتيف. مادام هذا موجب باش هذا الكل يكون بوزيتيف يكفي الفالور ابسولو دو x moins 3 يكون بوزيتيف. Si seulement si la valeur absolue de x supérieure ou égale à 3. وهذه فورميل ديريكت دو كور شفتوها حتى في التاسعة.
valeur absolue de x supérieure ou égale à 3, si seulement si, x supérieur ou égal à 3, ou x inférieur ou égal à moins 3. واضح? Autrement, le x appartient à l'intervalle 3 plus l'infini, union moins l'infini, moins 3. واضح? Bon. Et n'oubliez pas que le x moins 3 positif. Et on a le x moins 3 positif. هذه معناتها ال x supérieur à 3. Intersection. معناتها عندي هذا et عندي هذا. L'intersection بتاعهم شنو هي؟ x appartient à 3 plus l'infini union moins l'infini moins 3 et يلزم زاد ال x supérieur ou égal à 3. L'intersection نقولوا احنا بالعربي يلزم مجموعة العناصر المشتركة معناتها يلزم يكون x هوني ويكون هوني دونك الانترسيكسيون باش تكون 3 بلس لانفيني بالطبيعة الانترسيكسيون تاع 3 بلس لانفيني يونيون موان تاع لونسومبل هذا 3 بلس لانفيني يونيون موان لانفيني موان 3 ولونسومبل هذا اللي هو 3 بلس لانفيني سي 3 بلس لانفيني دونك لونسومبل ديكزيستونس نتاعنا 3 بلس لانفيني دونك x appartient à 3 بلس لانفيني وهكا نحينا المشكلة الأولى اللي هو لونسومبل ديكزيستونس. باهي نمشيو توا نكملو الخدمة متاعنا بعد ما كملنا لونسومبل ديكزيستونس اللي هو 3 plus l'infini. Nous avons racine de x carré moins 3 valeur absolue de x HB égale à x moins 3. Alors je fais la puissance 2 à gauche et à droite. Je la puissance 2 à l'isar ou à l'yamin. Sera x puissance 2 moins 3 valeur absolue de x égale à x moins 3 au carré. Si seulement si, nous avons ici l'ensemble d'existence déjà le x supérieur ou égal à 3. Donc valeur absolue de x c'est x. Donc x puissance 2 moins 3x égale à x moins 3 tout puissance 2. فهمت علاش نحيت الفالور absolue de x déjà le x supérieur ou égal à 3. Il faut que le x من الأول في l'ensemble d'existence معناتها ال x يلزم تكون أكبر من 3 معناتها هي positif. Je peux mettre le x en facteur هوني sera x fois x moins 3 égale à x moins 3 au carré. A égale à B, autrement A moins B égale à 0. هذه عبارة A هذه B. Entre A moins B égale 0. X fois X moins 3 moins X moins 3 puissance 2 égale à 0. Je peux mettre le X moins 3 en facteur. X moins 3 المرة الأولى fois X moins المرة الثانية X moins 3 égale à 0. هوني هذه تولي X moins X plus 3 donc il nous reste 3 fois X moins 3 égale à 0. 3 fois X moins 3 égale à 0. X moins 3 égale à 0. Donc l'ensemble des solutions dont R c'est 3 ou بالطبيعة 3 في l'ensemble d'existence. X égale 3 alors S dans R est égal à 3. واضح؟ وهكا نكونوا كملنا l'équation الأولى. باهي نمشيو تو للإكزامبل الثاني. الإكزامبل الثاني une équation. أبقاو معايا.
كيف ما تراو معايا résoudre dans R l'inéquation racine carrée de x puissance 2 plus 1 supérieur strictement à x plus 2. bon زعما هذه كيفاش نجمو نخدمو solution. bon tout d'abord نركزو على الكونديسيون ديكزيستونس. كيف ما تلاحظوا معايا الكونتيتي هذه بوزيتيف دونك ما عنديش معاه مشكل. le x au carré plus 1 positif, strictement positif, quel que soit x. pour tout réel x elle est positive الكونتيتي هذه ديما موجبة دونك ما عنديش مشكل معناتها l'ensemble d'existence متاعي هو r. واضح؟ bon نبداو في الكوريكسيون. remarquons que la racine carrée de x carré plus 1 supérieur strictement à x plus 2. si le x plus 2 négatif, autrement c'est le x supérieur ou égal, bon, c'est x supérieur ou égal à moins 2, quantité هذه négatif. إذا كان quantité هذه négatif هذا ديما vrai. معناتها l'inéquation racine de x puissance 2 plus 1 supérieur à x plus 2 est toujours vrai, quel que soit le x dans l'intervalle moins l'infini moins 2. على خاطر racine carré ديما موجب جذر تربيعي. racine carré de n'importe أي حاجة ديما بوزيتيف. معناتها كي يبدأ سي الكونتيتي هذه cette quantité le x plus 2 négatif l'inéquation نتاعنا toujours est vrai. معناتها l'ensemble des solutions الأول هو x appartient l'ensemble des solutions الأول هو l'intervalle moins l'infini moins 2 وقت اللي quantité هذه تكون négatif. وقت اللي quantité هذه تكون négatif lorsque x plus 2 négatif lorsque x inférieur ou égal à moins 2. autrement dit l'ensemble des solutions نتاعنا الأول هو moins l'infini moins 2. si x appartient à moins l'infini moins 2 le x plus 2 négatif donc هذه toujours est vrai. نقولوا si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 2 le x plus 2 négatif. le x plus 2 négatif. bon et par suite racine de x carré plus 1 supérieur à x plus 2 est toujours vrai. ديما صحيح. alors S1 l'ensemble des solutions الأول S1 هو moins l'infini moins 2. عندنا l'ensemble des solutions الأول puisque quel que soit x dans cet intervalle nous avons هذا négatif وتولي هذه ديما vrai. صحيح ما عنديش مشكل. maintenant si x plus 2 positif. اش معناتها si x plus 2 positif autrement si x appartient à l'intervalle moins 2 plus l'infini هوني نولي نعمل puissance 2 منا ومنا نولي عندي x carré plus 1 supérieur à x plus 2 et tout au carré. ايش معناتها si seulement si x carré plus 1 supérieur identité remarquable x carré plus 2 fois x fois 2 plus 4x plus 4. attends بون هذا الكل باش نجيبو هوني يقعد لي زيرو بويسك هذا الكل مشى لهنا دونك يقعد زيرو. هوني تولي x puissance 2 بلس 4x بلس 4 هذه ما x puissance 2 بوزيتيف تجي هوني تولي موان x puissance 2 ميم هذا بلس 1 يجي هوني يولي موان 1. on peut simplifier par x carré. on trouve alors 4 moins 1 ça fait 3 4x plus 3 هي négatif أما في السنس هذا. autrement dit 4x inférieur à moins 3 x inférieur à moins 3 sur 4. donc S2 l'ensemble des solutions الثاني اللي هو S2
égale x inférieur à moins 3 sur 4, donc c'est dans l'intervalle moins l'infini moins 3 sur 4. Bien sûr, n'oubliez pas que le cas الثاني يلزم ال x في le moins 2 plus l'infini. على ذاك هو ال x inter خاطر خدمنا وقت ال x lorsque le x dans l'intervalle moins 2 plus l'infini. كيفاش نخرج الانترسيكسيون متاعهم؟ الميثود متاعي انا جيست ان شاء الله تعجبكم. موان لانفيني موان 3 سور 4 هاكا هذا موان لانفيني موان 3 سور 4 و الانترفال الاخر افيك جون بالاصفر موان 2. بون موان 2 هوني خاطر موان 2 بلي بيتي كو موان 3 سور 4 موان 2 بلس لانفيني. بون وين يتقاطعوا هو الانترفال دونك ايكال moins 2 moins 3 sur 4. Voilà. Ben. Alors S égale S1 union S2. S1 اللي خدمنا بيه المرة الأولى اللي هو moins l'infini moins 2 union moins 2 moins 3 sur 4 واللي هو يعطينا كي يتحدوا مع بعضهم اليونيون متاعهم moins l'infini moins 2. quand تلاحظوا moins 2 donc باش تقعد لي moins l'infini l'intervalle l'ensemble متاعي moins l'infini moins 3 sur 4. وهكا كملت لكم الاكزامبل الثاني. باهي تو كما وعدتكم قلت لكم تابعوا الفيديو للاخر خاطر باش نعطيكم دي ريمارك ان شاء الله يعجبوكم. ابقاو معايا. بون ريمارك الاولى A et B ريتو ال A et B sont deux expressions algébriques. Deux expressions algébriques. Bon. كيف تبدأ عندي une équation avec la racine carrée. Par exemple, كيف ما خدمنا بكري racine carrée de A supérieur à B. Supérieur ou égal à B. B. Tout d'abord, il faut trouver l'ensemble d'existence. Il faut que le A positif. Voilà. ومن هوني بالطبيعة باش تخرج الكونديسيون ديكزيستونس. الكا الأولى سي بي نيجاتيف هذاك تخرج منه الاس ان وما تنساش بالطبيعة الكونديسيون ديكزيستونس صح الانترسيكسيون باهي. و كيف العادة كونديسيون ديكزيستونس متاعك ا بوزيتيف والبي بوزيتيف. وقت البي بوزيتيف كيف ما عملت بكري بيسونس 2 منه من ا supérieur à B au carré. واضح ديجا بكري كان تتذكروا راسين دو x carré plus 1 supérieur à x plus 2. خدمت المرة الأولى سي بي نيجاتيف هيك ومن بعد سي بي بوزيتيف. كونديسيون ديكزيستونس عادش ما خدمناش لخاطر هذه ما عندي معها حتى مشكل اكزيست هذه ان سونس كلك سوا اكس دون اير هذه ما عندي معها حتى مشكل ديما ستريكتومون بوزيتيف. باهي هذيك تبدا عندي هكا راسين كاري دو ا سوبيريور او ايغال بي. بون dans les cas où racine de a inférieure à b بالطبيعة لهنا واضحة كونديسيون ديكزيستونس عندي زوز. البي ما تنجمش تكون نيجاتيف خاطر راسين كاري عمره ما يكون سالب دونك الأ والأ بالطبيعة ما يلزمش تكون نيجاتيف. أ بوزيتيف بي بوزيتيف و أ انفيريور أ بي أو كاري. واضح هنا هذوما لي كونديسيون ديكزيستونس متاعي. باهي خاطر يلزم الأ بوزيتيف والبي بوزيتيف. تصور هذه إلى 3 تو راسين كاري يجي أصغر من حاجة نيجاتيف ما تجيش. واضح. بون دون لي كا أو تبدا عندي راسين كاري دو أ سوبيريور أ راسين كاري دو بي. كيفاش نحلوها؟ بالطبيعة كونديسيون ديكزيستونس يلزم الأ بوزيتيف بي بوزيتيف ونعمل بيسونس 2 أ غوش يا دروات A supérieur à B. وهذوما الكونديسيون ديكزيستونس ومن بعد تبدا تخدم على روحك تعمل بيسونس 2 منه ومنه. كيف لأن الكونديسيون ديكزيستونس A بوزيتيف الكا الأولى سي بي نيجاتيف تلقى لونسومبل متاعك دي سوليسيون الأولى اللي هو S1 ومن بعد تتعدى سي بي بوزيتيف وتلقى ال S2 ومن بعد ال S هي S1
union S2. وبالطبيعة n'oublie pas الكونديسيون ديكزيستونس هوني A بوزيتيف. واضح؟ باهي هنا راسين دو A inférieur à B الكونديسيون ديكزيستونس يلزم ال A بوزيتيف وال B بوزيتيف تخرج الكونديسيون ديكزيستونس. بعد تبدا تريزودري على روحك تعمل بيسونس 2 منا ومن A inférieur à B وكاري. ومن بعد لونسومبل دي سوليسيون ديما تعمل يلزم يكون يلزم الاكس تكون هوني وفي الكونديسيون في لونسومبل ديكزيستونس نتاعنا معناتها باش تعمل انترسيكسيون باش تلقى سوليسيون تعمل الانترسيكسيون. سي راسين دو A سوبيريور راسين دو B يلزم A بوزيتيف والبي بوزيتيف الكونديسيون ديكزيستونس تعمل بيسونس 2 منا ومنا تلقى انسومبل دي سوليسيون تعمل له الانترسيكسيون مع الكونديسيون ديكزيستونس خاطر يلزم يكون يفيري في الكونديسيون في لونسومبل ديكزيستونس. واضح؟ معناتها ردوا بالك ما تنساوش الانترسيكسيون مع لونسومبل ديكزيستونس. بون وفما رومارك اخرى باش نكتبها بالاحمر. ساعات تجيك فالور ابسولي دو A inférieur ou égal à valeur absolue de B. هنا كي تبدا عندك هكا يكفي تعمل puissance 2 à gauche et à droite A au carré inférieur ou égal à B au carré وبالطبيعة تخدم على روحك. واضح؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوا الخدمة. بالله سامحوني فما واحد باش نزيدها لكم. فالور ابسولي دو A ايكال B A و B فيهم الاكس راهم دو اكسبرسيون الجبريك بلاني قلت معناتها فيهم الاكس مثل اكس كاري بلس 1 هذه اكس موان 1 دو اكسبرسيون الجبريك هذه ردوا بالكم يلزم البي تكون بوزيتيف كونديسيون ديكزيستونس البي بوزيتيف البي بوزيتيف وبعد A ايكال B والا B بوزيتيف و A ايكال موان B. واضح؟ A ايكال موان B والبي بوزيتيف معناتها فالور ابسولي باغ اكزومبل دو اكس موان 3 ايكال اكس بلس 1 ولا اكس يلزم هذا يكون بوزيتيف ومن بعد تعمل A ايكال B و A ايكال موان B وتخدمها على روحك. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. تنساوش تعملوا ابوني للشين. الى اللقاء في حصة قادمة.